Elisabeth, enn aftur laugavegurinn. Í hvað skipti er þetta hjá þér? 13. skipti. 13. skipti. Og hvernig leggst í því núna? Svona aðeins hráslagalegt en samt ekki? Þetta leggst bara vel í mig. Þetta verður gaman að maður er búinn að fara svo oft að það er bara áhugavert að koma að breyttar aðstæður. Já. Öðruvísi aðstæður en maður er vanur. Já. Þannig að þú ætlar að njóta, en ég Já. Veit að þú ert náttúrulega alltaf með einhver markmið, það ekki samt. Jú, ég bara markmið er búið að vera síðustu ár að fara rólega af stað og reyna að halda því út allt hlaupið og það yfirleitt, ég er búin að læra það að það skila mér ágætis tíma. Góður ráð, takk fyrir þetta, gangi ég vel. Takk.